Fy enw ydi Griffith Rhys Davies. Dwi'n dod o Chwilog yn Eifionydd a dwi wedi bod yma ers 3 blynedd yn studio'r Gymraeg. Dwi wedi cael lot o uchafbwyntiau yn ystod fy nghyfnod yma. Yn rhan o IMCA, da ni wedi bod mewn steddfodau rhyngolegol. Oedd Steddfod Abertawe leni yn uchafbwynt, dod mor agos at ennill yr Eisteddfod. Dwi wedi bod yn rhan o Côr Aelwyd Pantycelyn, yn arweinydd Côr Pantycelyn. Oedd o'n fraint fawr cael arwain y côr yn Steddfod yr Urdd leni. A dwi wedi bod yn rhan o Undeb Cristnogol Cymraeg Aberystwyth a mae wedi bod yn fraint cael gwasanaethu a dod i adnabod cyd-Cristnogion yn y coleg. Dwi'n gobeithio dod yn ôl yma mis Medi i ddechrau'r gwrs meistr MPhil. A y gobaith ydy y byddai'n gallu mynd ati i astudio cyfieithiad y Cymraeg o'r Beibl. Y 3 phrif gyfieithiad, William Morgan, y Beibl Cymraeg Newydd a Beibl.net. Ac y byddai'n mynd ati i astudio i iaith nhw, a'i addasrwydd nhw i gymdeithas yng Nghymru'r 11th ganrif ar 20.